Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar uggwá bái, ó Kobir bái, Kobir bái, Rasidangor cúab ferangor. Ehón bái táke de Australiyar uore. Toi e bái uggwá Théngfali kemp 13 maze decóitta fuain loiyóre, decóitta bái bondú loi uggwá gurúp banaiyé. Toi gurúpor nam diyé de Sud Fine Rohingya Writers Organization. Toi báiye gurúpore emon cúndor gorí banaiyé, gurúp óilde ibá en gurúp, hoicca hoicca balala balala juan juan fuain loiyóre, zará hospitalot zaite duk far, lengatur maincóre sáaijjo goré, hañdot kúlot loiyóre, ar zodi endilla aró manúic zodi obuzá hodún manúic asé duk fade, uá uá ibá no buzíyore, taráre buzái azai maincór bútore ane. Mutámuti yíanor hotá óilde ekmatro ek hotár maze human rights loiyóre, mane right loiyóre ham goré ar ki. Toi manúicor odikar loi ham goré. Toi e hotá to nai, dui tara no laikké, onora to fúnte bála laibo. Like share goríban onora. Zugazug nombor 01318318607, 8607, mone rakíban. Toi harmoniyam bad di boil na ar Abdul Karim Bodda, Gabbor furana mastor. Furan bol, furan bol. Furan bol. Muhammad Salam bái de asé fuare. Ore fúno bái boin Kobir bái, ekkán hóbor. Ore fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Ocúhai manúicolla hoi, ocúhai manúicolla hoi, gurúp bainde hór báiye. Fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Re fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Ocúhai manúicolla hoi, ocúhai manúicolla hoi, gurúp bainde hór báiye. Fúno bái boin Kobir bái, ekkán hóbor. Hái gurúpor nam Sweet Fine Rohingya Rights Organization. Dukki maincóre buzái azai kúci rakór mon. Hái gurúpor nam Sweet Fine Rohingya Rights Organization. Dukki maincóre buzái azai kúci rakór mon. Iyanor nam bálobacá, iyanor nam bálobacá, manúicor bútore bái. Hé fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Ocúhai manúicolla hoi, ocúhai manúicolla hoi, gurúp bainde hór báiye. Ó fúno bái boin Kobir bái, ore ekkán hóbor. Hái e gurúpe ham goríbo manúic odikari loi, gúmor manúic ceton goré azadir kúcbu loi. Hái e gurúpot ham goríbo maincór azadi loi, gúmor manúic ceton goré azadir kúcbu loi. Suk táki kiyá hána hoiyó, suk táki kiyá hána hoiyó, dekí no dekór bodda. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Ocúhai manúic olla hoi. Hei ocúhai manúic olla hoi gurub bainde ór báiyain. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Hei modu fukor moton gorí táikko mek bahat, rica rici gica gici no diyum fozzat. Hei modu fukor moton gorí táikko mek bahat, rica rici gica gici no diyum fozzat. Ma baf bái boin bura buri, hei ma baf bái boin bura buri, goríyum kodor bái. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Ocúhai manúic olla hoi, hei ocúhai manúic olla hoi gurub bainde ór báiyain. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor. Fúno bái boin Kobir báiyoré ekkán hóbor.